Tempatnya agak semu sih bos. Coba kita tes aja ya. Mana tahu ada rezeki kita di sini. Susah kalau untuk melihat lok mancingnya bos, karena agak semu dia. Assalamualaikum bosku. Jumpa lagi dengan aku, Ego Cengkak. Ya, ayo kita mancing lagi bos. Ini pancingnya udah siapkan yang tadi ini. Aku buka duluan bos ya. Pakai pancing andalan kalau bos ya kan. Bos. Bos, tempatnya agak sempit bos, jadi nggak bisa dinampakkan kameranya bos. Kita umpannya seperti biasa bos, cacing pakai karbon nomor 4 dan ikan-ikan kecil aja bos, sambelan. Coba kita tes bos ya. Mudah-mudahan aja ada bos. Dalam nih bos, betok bos, betok ya bos. Betoknya kuning kali bos, cantik kali ini. Aduh, ini tempat saya namanya betok betik. Kalau tempat kalian apa bos namanya? Sebenarnya kalau di sini gini udah bisa dikonsumsi bos ya kan. Kalau nunggu besar lagi nggak bakal besar bos, karena kalau ini udah musim saat, udah musim panas kemarau, habis bos distrum, nggak dikurasi gitu. Jadi untuk orang-orang yang hobi-hobi mancing ini ya seperti ini lah bos, nunggu banjir baru kita mancing. Kalau nggak bakal bisa bos. Langsung aja bos. Alhamdulillah dapat satu bos. Kecil-kecil. Coba bos. Semak bos, cuma galah seru. Ini banyak ikan betoknya nih bos. Wis, betok lagi bos, besar rupanya bos. Alhamdulillah bos. Main kan bos, betoknya besar-besar.
Semangat bos, kalau mancingnya banyak ikannya gini bos, walaupun nggak terlalu besar, cuma asal banyak kan lumayan bos. Untuk sambal tutuk. Lihat bos. Di sini lokasi banyak tempat lembu bos, jadi suara lembunya banyak. Ya, bos, ini segini aja ya. Waktunya pun udah sore. Izin pamit pulang bosku. Ikuti selalu video-video kita ya bos. Makasih. See you, bye bye. Bes. Woi. Mana? Mana bos? Pulang. Sombong kalah kawan ini. Awas kok ya, aku nggak punya duit. Datang ke rumah pinjam 100 kok ya. Cokot kuping kau, betul.